Dwi yn neuadd Morganwg erbyn hyn yng nghanol y cystadlaethau Coginio efo Esyllt Elis Gruffydd o Llanwennog sy'n, wel, yn gyfarwydd ar adran yma ers pan o ti yn ddim o beth. Ydw, wedi stiwardio mas blynydde helpu allan. Wedi cael tynnu fewn yn ifanc iawn a wedi bod nôl ymlaen dros blynydde. Wedi bod nôl ymlaen o'r YFC ond wedi dod nôl hefyd nawr i stiwardio yn y blynydde diwetha. Ac yn feddwl am y profiadau na ti wedi gael ers yn ifanc, ti'n gwybod, mae di roi ti ar ben ffordd mewn gwirionedd, achos ti'n stiwardio rwan, ti'n beirniadu, ti'n gwneud bob math o beth yn y maes yma. Ydw, fi'n lwcus iawn, fi wedi dysgu lot o fod yn stiwardio fan hyn. Fi'n gysadlu yn Sioe lleol, di beirniadu rali cyffi Ceredigion yn Coginio leni, felly oedd o'n brofiad arbennig. So mae hwn wedi helpu lot dros y blynydde. Wyt ti'n gweld newid mawr felly leni, efo'r arddangosfeydd yma a diwig yn eiaf? Ydy, do, ni wedi lwcus iawn leni, ni wedi cael stand newydd, wedi cael peintio a hefyd wedi cael ffrynt newydd, so mae'n agored, lot mwy ole yma, na mae'n ffantastig, ni'n ddiolchgar iawn i gael yr adran yn edrych ar newydd wedd leni. Ydy, mae'n lot bobl yn croesawu hynny, sicr. Mae leni flwyddyn fawr i'r YFC hefyd, yn dydi, a mae gen ti rôl bwysig iawn i ddod. Do, wedi bod yn cynorthwyo'n cadeirio Pwyllgor 90 gyda'r dathliadau, felly wedi bod yn brysur iawn yn wythnos y Sioe hefyd. So mae'n ffantastig bod ni wedi cyrraedd y 90 a mae'r aelodau yn ei gwaith arbennig. Lle oedd ti? Pa glob o ti? Llangwirfon. Llangwirfon, wrth gwrs. Rwan ta, dyma ni beth ydi golygfa liwgar. Mae yna lot o waith i mynd mewn i'r rhain. Rwan ta, mae'r dosbarth yma'n ddifyr, dydi cacen rhys illusion cake. Mae o'n edrych fel pork pie, ond nid pork pie ydi o. Na, mae hwn i gyd allan o gacen neu icing, felly mae nhw'n yn gwneud rhywbeth i edrych fel rhywbeth arall. So mae'r spaghetti a'r meatballs fan hyn, mae'r pork pie neu'r pie, a mae'r crwban fyna hefyd yn arbennig. Felly na, lot o waith arbennig, a byddech chi ddim yn meddwl, mae cacen yw sy'n ni'n gweud. Na, hollol, mae Susan Davies wedi cael ei cerdyn coch yma. Mae hwnna'n wych yn dydi? O, ydy, mae'n arbennig, mae'n edrych yn gywir. A'r patrymau i gyd. O, ydy, chi'n gweld y lliw. Wel, eitem mewn gwaith siocled, dwi'n pwy fes eisiau cystadlu fe siocled yn y tywydd a ni wedi bod yn gael. Na, mae'n anodd iawn yn y tywydd yma, wythnos y Sioe, mae'r tywydd yn gallu newid, a na, chwarae teg, mae popeth yn dal i sefyll. Mae'n lot cwlach mae leni ar ôl newid y ffrynt, o na, mae'r peth yn arbennig, y froga fyna, mae tipyn o waith mewn i'r rhain i gael nhw aros yn un darn. A be mae'n bwysig cael sglein ar y siocled dwi'n credu? Ydy, mae'n rhaid i bobl cael sglein, felly mae tipyn o sgil mewn i siocled, rhywbeth falle fi heb mentra mewn i eto na, mae fe'n lot o waith a lot o sgil, ond... Alla i feddwl bod modelu fy siocled yn... Anodd, ydy, mae'n rhaid cael y dywydd a'r tymheredd yn iawn. Wedyn, y dosbarth nesaf, anifal neu aderyn wedi i fodelu ac unrhyw gyfrwng siwgr yn fan hyn, a mae'r ceffil gwedd. O, ydy'n arbennig yn dweud. Mae tipyn o sgil, mae lot yn dod i weld hyn wrth y Sioe, a mae'r ceffil, mae'r corgwns bach, a mae'r cathod, a mae'r gwdi hwn yn top. Mae pob beth arbennig yma. Mae lot o waith mewn i'r rhain. Falle mae'n edrych yn fach, ond mae oriau waith yn mewn i'r rhain. A mae'n hyfryd gweld y ceffil gwedd nawr gyda'r adran ceffil y gwedd sydd awr yn gwylod y Sioe hefyd yn newydd eleni. Mae yna pentra erbyn hyn, does i'r ceffil y gwedd. Na, mae'n arbennig. Dipyn o waith, a ti'n iawn, mae'r cwn bach, mae Lleici Thomas, mae Susan Davies, hi sy'n gyfrifol am y ceffil gwedd. Arbennig. Mawr. Wedyn, 5 bisged wedi i haddurno, Jackie Pew di'r prig yn fan hyn. Ydy, mae hi wedi mynd thema Sioe gyda'r cnefin, so wedi agor eleni yn newydd, felly wedi dewis... Pentre defaid newydd. Ydy, wedi dewis ar thema eleni. Felly na, mae rhai gwahanol yma i gyd, a maen nhw'n arbennig iawn. Lot o waith mewn i'r un hefyd o ran eising a creu bisgedi, felly... Maen nhw'n daclus o sben. Ydy, maen nhw'n daclus. Wedyn, tisw o flodau mewn gwaith siwgr fan hyn, bobl bach. Dychar hwnna? Maen nhw'n arbennig, mae gymaint o waith mewn hyn, mae pob beth yn cael ei gyda llaw yn unigol, pob un deilen, pob un beri, pob un petal yn cael ei ar wahân, felly na. A'r cywirdeb am hwn i'n achos mae hwnna'n edrych yn union fel maint y rhosyn go iawn. Felly bydd y beirniad yn edrych ar beth yw'r blodyn. Maen nhw'n siŵr o fod yn cyfri sawl petal a pob beth bod yn edrych fel blodyn cywir. Felly na, mae lot o waith a lot o sgil i mewn. Maen nhw'n peintio nhw hefyd gyda dwst i neud nhw i gael y lliw cywir. Felly na, mae oriau waith mewn i'r rhain. Meirwen Price yn beirniadu fyny. Mae'n eitha diddorol gweld beth maen nhw'n dweud hefyd yn dydi. Mae'n deud sicrhewch bod y gwifra ar y diwedd y spray, bod heini wedi gorchuddio hefyd. Ie, mae lot o sgil i mewn, so mae'r gwifrau trwyddo'r blodau yma gyd, felly maen nhw'n trio cael nhw'n daclus. Mae'na hwyl yn fawr, beth sy'n digwydd yn hyn da? Be di hwn? Cacen novelty i goffau gemau amgen y byd. O'r bog snorkeling di hwn, ie. Felly na, maen nhw'n tipyn wahanol, tipyn o waith mewn i'r hyn eto, tipyn o fanylder mewn i'r cacennau, felly na,
Mae'n neis gweld rhai yn meddwl yn agored iawn i sut maen nhw'n mynd gyda'r themau. A mae hyn yn cael cenna go iawn hefyd? Ydyn, mae hyn yn cael cenna go iawn. Maen nhw'n gallu cael polystyrene hefyd, os dim haid o'n gywir, ond gyda'r ffordd sioe, ond na, maen nhw'n arbennig. Susan Davis wedi ennill, mae'r bog snorkeling fan hyn. And husband dragging. Diddorol iawn yn dwi? Dydwn ni ddim mwy am hynny. Na, dim mwy. Be di'r nesaf, dod? O plac fan hyn, gwlad yr rhai adra. Ie, so mae tipyn o waith peintio mewn i hynna. Ie. A wedyn, da ni'n dod at yr un ola. Cacen wedi haddurno, dymu ydi hwn, di hein yn cacena go iawn. A heicio y mannau brycheiniog ydy'r testyn. Hiking in the bananas brycheiniog sydd fan hyn. Ie, so maen nhw'n mynd gyda'r thema gyda'r brycheiniog leni hefyd, felly mae'n neis gweld sy'n mae pawb wedi dihongli wahanol. Os neb wedi dihongli cacen yr un fath, felly mae'n neis gweld pawb a sy'n maen nhw'n meddwl amdano. A mae'n neis cael bach o hiwmor hefyd yn dydi. Yn ail yma, Lleici Thomas, mae hwnna'n daclus. Ydy. A jyst gyda digon o fanylder arno fe hefyd. Mi sylwyr un sydd yn drydydd, Anghara Jones fyma efo'r sgidiau cerdded, cwmpawd, map. Mae hein yn cymryd o'r ag wrth gwrs mae'r bannau i'w gweld fan hyn hefyd yn dod nhw. Ydy, maen nhw'n cael eu peintio arno. Mae rhai wedyn jyst yn ei wneud gyda icing. Mae jyst wahanol sgiliau gyda nhw gyd yn dod rhain. A dyma nhw, Siôn a Sian a'n ei galw ni ar ddau yma gan Penny Low sydd wedi dod i'r brig fanna. Ydy, gwaith arbennig gyda hi lan fanna, gyda'r defed a'r cerrig a'r jyst manylder iddo fe hefyd. Mae'r gwaith taclus o ran y cacen, ond na, maen nhw'n arbennig i gyd. Mae'n hyfryd gweld. Mae lot o bobl yma trwy'r wrthos yn dod lawr i'w cacennau, maen nhw werth i weld. Ydy hwn yn ysbrydoli rhywun fel ti sydd ddim wedi cystadlu leni falle ar ei cynnig arni? Ydy, bob blwyddyn, mi'n meddwl mae rhaid fi cystadlu. Mae'n anodd falle gyda teulu ifanc ar y funud, ond fi'n gobeithio gallu dod nôl i cystadlu cyn bo hir. A gen ti wedi godod o blat ar hyn o bryd? Ar y hyn o bryd, so na, byddai nôl yn Siwardio bydd nesaf cystadlu cyn bo hir, ond byddai yn cystadlu yn y sioe eiaf. A teulu bach yn iawn? Ydyn, yn tyfu ac yn ehangu. A pwy di'r diweddara i gyrraedd y teulu? Mae Llion yn 5 mis oed. Felly, digon o waith yn ni. A pawb yn y garafan? Yn y garafan, yn joio. Gwych. Diolch i ti am y sgwrs. Diolch yn fawr. Diolch.